El origen de la palabra bochinche es incierto. Sin embargo, hay varias versiones que explican su procedencia. El diccionario dialectal de Peraleda afirma que la palabra bochinche viene del latín buca, que significa carrillo hinchado. De allí derivó la palabra búcula, y de búcula derivó a buche, que en el castellano antiguo dio bochincho, que significa sorbo. Posteriormente, la palabra evolucionó hasta llegar al actual bochinche. Por otro lado, el Diccionario Histórico-Etimológico del Dialecto Canario de Marcial Morera dice que la palabra bochinche procede de buche, que significa taberna pobre. La palabra bochinche tiene una variante que es guachinche, muy usada en la isla de Tenerife para referirse a un local, a una taberna donde se venden vinos locales y comidas típicas del lugar. Muy parecida es la versión que nos da la RAE, al decir que la palabra bochinche procede de bochincho, y esta a su vez viene de buche, que significa sorbo. De igual manera, Joan Coromines nos dice que el sentido originario de la palabra bochinche puede ser taberna de mala muerte. Bar de mala muerte. Estoy gozando. Otra versión totalmente diferente nos la da el Diccionario Abierto de Español, al afirmar que la palabra bochinche viene del idioma mapuche y significa gente haciendo ruido como mar embravecido. Una curiosidad acerca de la palabra bochinche la encontramos en el Diccionario Histórico del Español de Venezuela. Y es que la palabra bochinche aparece muy relacionada con la figura del generalísimo Don Francisco de Miranda, prócer de la independencia de Venezuela. Se cuenta que a principios del siglo XIX, durante la época de la independencia, cuando cae la Primera República, varios oficiales van a apresar a Don Francisco de Miranda, entre ellos se encontraba Bolívar, y Miranda se queda mirando a sus captores, a sus captores y dice estas aladas palabras: bochinche, bochinche, esta gente no es capaz sino de bochinche. Y hoy en día, ¿qué significa la palabra bochinche? Bueno, pues hoy en día bochinche es un barullo, un alboroto, un escándalo. También puede significar fiesta. Por ejemplo, hoy está cumpliendo años Fernando, vámonos a su casa y armamos un bochinche. Otro significado es buche, o sea, porción de líquido que llena la boca inflando las mejillas. Puede ser un buche de agua, un buche de refresco, cualquier. Y otro significado puede ser chisme, rumor malintencionado. Por ejemplo, ahí están otra vez las comadres armando chisme y ocupándose de la vida ajena.